Ilulissani mittarfissualiorneq kinguaattoormat angalasut Nuummiit avannarpasinnerusumukartut angalanerat sivitsussaaq. Umiddelbart betyder det forlænget rejsetid. Angalanerup sivisunerulernerani kinguneqartussaavoq. Arfineq-marlunngoreermat Qanorooq aallartippoq. Sapaatip akunnerani uani nutaarsiassiinissarput siulleq assigiinngitsunik sammisaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Siullermik Kujataani aallarteriarutta. Pisoq pimoorullugu sulisoqarpoq. Taama qulequtserlugu Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Kommunimmi akiligassariligai aningaasarpassuummata akilerneqartariaqarmatalu tigoriaannarnik aningaaserivimmut atukkat 100 millioner koruuninut qaffanneqarnikuupput. Kommune Kujallerlu naatsorsuutinik allaqqunneqarsinnaanngitsumik maanna misissuileruttortoq borgmesterip nassuiaatigaa. Kommune Kujallermi Demokraatit kommunalbestyrelsip immikkut ittumik ataatsimiinnissaannik sapaatip akunnerata siuliani piumasaqarput. Kommune Kujalleq akileraarutinik aanik qaammatini pingasuni sooq katillugit 40 millioner koruuninik akiliisimannginnersoq aningaasallu sumut pisimanersut pillugit borgmesteri kommunimilu pisortaaneq nassuiaasariaqartut Demokraatit piumasaraat. Kommune Kujalliummi akiligassariligai aningaasarpassuummata akilertariaqarmatalu kommunip tigoriaannarnik aningaaserivimmut atukkani 25 million koruuniniit 100 million koruuninut qaffattariaqarnikuuai. Borgmesterilu tusagassiuutinut nalunaarummi paasissutissiissutigaa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq juulip qulingiani immikkut ittumik ataatsimiissasoq. Tassanilu killiffik iliuusissatullu pilersaarutit paasissutissiissutigineqassasut. Tamannalu piareerpat kommunalbestyrelsi aggersarneqassasoq. Erseqqissaanissarlu pisariaqalersimasoq borgmesteri oqarpoq. Uannut pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu aningaasaqarnermi inissisimanerput pillugu pimoorussilluta sulinerput. Kommunillu aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik aningaasaqarnermut iluarsiinissamut pilersaarut pillugu attaveqaqatigigaa. 2023-mut 2024-mullu naatsorsuutit tamakkiisumik takulluarsinnaalerumallugit misissortariaqakkat kommunip maanna ingerlatileruttorpai. Taamaasiornikkut aningaasaqarnermik aqutsinermi politikkikkut suliniutinik ingerlatsisoqarsinnaaniassammat. Kommunip aningaasaqarnera pillugu Narsami Nanortalimmi Qaqortumilu innuttaasunut ataatsimiisitsisoqarnissaa pilersaarutaasoq borgmesteri tusagassiuutinut nalunaarummi aamma ilisimatitsivoq. Maniitsumulli. Maniitsumi atuarfik Kilaaseeqqami oqoqarneq peqqutigalugu nutarterneqarnissaa Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi 2022-mi aalajangerpoq. Atuartunut atugassarititaasut naammaginagit angajoqqaat innuttaasullu aaqqiissutissanik eqqartuiniarlutik sisamanngormat ataatsimeeqatigiipput. Atuarfik Kilaaseeraq qangali atuartuminit 345-usunit qimanneqareerpoq. Atuartut piffinnut assigiinngitsunut maanna agguarneqarsimalerlutik atuarfiullu iluarsartuunnissaa maanna tullinnguulluinnalerluni. Tamannali uniffiginnagu Maniitsumi innuttaasut ilaat sisamanngormat ataatsimiisitsipput. Ataatsimiinnermilu eqqaaneqartut ilagaat atuartut minnerit annerillu avillugit immikkut atuarfeqalersinnaanissaat. Eqqartulersimavarput atuarfimmut, Qeqqata Kommuniata atuarfiup nutarternissaanut immikkoortissimasai 135 millioninik oqaatigineqartut. Taakkua eqqartoriaratsigit imatut isummertoqarami soormi taakku atuarfimmut nutaamut anginernut, atuartunut anginernut atorneqarunik. Taanna isuma immikkut atuarfiliutitsinissaq torragisorujuuara pissutigalugu, nammineerlunga studiarejsimi peqataanikuugama, Tyrkiami taamanikkut meeqqeriviit atuarfiillu pulaaratsigit første klassimiit tredje klassimut taakkuinnaallutik immikkut atuarfeqarput. Taava tullii holdit pingasut taakkuinnaallutik atuarfimmiinnerminni eqqissiivillutik tiguarteqqallutillu atuarsinnaapput angusarissaarnerujuullutik. Tassa orniginartinnartorujussuuvoq eqqartugassaqqisorujussuullunilu ilumut. Taamaaliortoqarsinnaanersoq siunissami. Aamma atuarfik soorlu massakkut ajutoormat suut kikkut tassa tamarmik atuartut atuarsinnaajunnaarput. Immikkoortitaartunik peqaraanni ataaseq ajutoorpat atuarfiit marluk ingerlaqqissinnaagaluarput. Atuarfimmik nutarterineq Qeqqata Kommunalbestyrelsiata aalajangiutereeraalu 135 millionit atorneqassasut tagginneqarput. Tassa taamani saqqummiiffigineqarpugut tamatta taamani. Aalajangernermiillu ukioq ataaseq affarlu ingerlareersoq suli suliariumaniittussarsiuussineq ingerlanneqanngilaq. Angajoqqaallu atuartuutillit ilaat ernumapput. Ilinniartitsisoqarniarniut tungaatigut kipiluttarnartorujussuarmik inissisimanikuuvoq. Ukiullu marluk qaangiuppata tassa meeqqat atuarfiat naammassillugu inaarutaasumik misilitsittussaalluni. Ernumageqaakka misilitsinnissaannut angusinnaasassaat. Taannartaa ernumanaateqartorujussuuvoq massakkutut inissisimatillugit. Atuarfimmiit oqaatigineqarpoq ilinniartitsisoqarniarneq ilorraap tungaanut ingerlaartulersoq. Nutarterinissamullu suliariumaniittussarsiuussineq aallartilluinnaleraluartoq suli innuttaasunit neriuuteqartoqarpoq. Atuarfik nutaaq tassa taannaavoq pitsaanerpaamik angusaqarfiusoq. Angisoorsuusariaqanngilaq. 135 millioner naluara qanoq naleqarnersoq kisianni taannaasinnaavoq. Kisianni innuttaasut oqallittariaqarput. Tamatumunnga tunngatillugu kommuni ilagalugu soorunami. Innuttaasut ataatsimiinnerminni kissaatitik Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ingerlateqqinniarlugit oqaatigaat. Nuummi arnaq 36-nik ukiulik savimmik kapineqarnermi kingorna tallimanngornermi unnukkut toquvoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaaruteqarlutik arfininngormat allapput. Arnaq Nuummi najugaqarfimmi savimmik kapineqarsimasoq pillugu politiit tallimanngornermi unnukkut qulinngorluinnalersoq nalunaarfigineqarput. Tamatuma kinguninngua politiit najugaqarfimmut anngukkamik arnaq annaanniarlugu ikiueqqaarnermik suliaqarput. Arnaq taanna Dronning Ingridip napparsimmavissualiaanneqarnermi kingorna toquvoq. Arnap toquneraniit akunneq ataaseq affarlu qaangiummat, tassa unnuap qeqqanut qiteqqummat, angut 28-nik ukiulik politiinit tigusarineqarpoq. Nuummi Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi sassartinneqarpoq inatsit tunngaviusoq naapertorlugu killisiorneqarluni. Eqqartuussivimmi killisiuineq matoqqasumik ingerlanneqarpoq, angullu 28-nik ukiulik toqutsisimasutut pasineqartoq, sapaatit akunnerini sisamani tigummigallagassanngortinneqarluni. Suliami misissuisoqarnera pissutigalugu Kalaallit Nunaanni Politiit annertunerusumik paasissutissiisinnaanngillat. Nunatta Karsiata 2023-mi sinneqartoorutissai naatsorsuutigisamit annertunerungaatsiarput. Tassami ingerlatsinermut sanaartornermullu inernerit 2023-mi 421 millionit koruuninit ikinnerunngitsumik sinneqartooruteqartoqartoq takutikkaat. Inatsisartuni sapaatip akunnerata siuliani ullormi kingullermi ataatsimiittoqarmat saqqummiunneqarpoq. Tamannalu partiit illuatungiliuttut tamarmik isornartorsiorpaat. Partiit taakku Naalakkersuisut sinneqartooruteqangaatsiarnissamik naatsorsuuteqaratik nalunaaruteqarsimanerat isornartorsiorpaat. Tamannami akileraarutinik akitsuutinillu appaaniarnermi aningaasassarsiorniarnermut ajornakusoortitsivoq. Naatsorsuutigineqarnikuugaluarpormi 16 million koruuniinnarnik sinneqartooruteqartoqassasoq. Paasinarsimmat sinneqartoorut 16 millionit koruuniinnani 400 millionit koruunit sinnerlugit annertutigisoq eqqarsanngitsoorsinnaanngilanga innuttaasunut pitsassuarmik iliuuseqarsimasinnaagaluarnerput taakku aningaasat atorlugit, Nivi Olsen Demokraatineersoq KNR-imut oqarpoq. Qulequtarisarput tikiinnariartigu. Ilulissani mittarfissualiorneq kinguaattoormat angalasut Nuummiit avannarpasinnerusumukartut angalanerat sivitsussaaq. Kingunerisaanillu angallanneq ukiuni marlunni tulliuttuni sivisuninnngussasoq Air Greenlandip pisortaa oqarpoq. Maani Nuummi mittarfissuassap illutassaa juunip 17-ianni atorneqalertussaavoq. Ilusinikkiartortorlu takuneqarsinnaavoq. Tuukap novembarip 28-ianni mittalernerata malitsigisaanik Nuummiit avannamut angalasussanut kinguneqassaaq. Umiddelbart betyder det forlænget rejsetid. Angalanerup sivisunerulerneranik kinguneqartussaavoq. Tuukaq Nuummut mittalerpat Kangerlussuarmut mittarunnaassaaq. Taamatullu Ilulissani mittarfissuartaassap atoqqaarnissaa ukiumik ataatsimik kinguaattoornera pissutigalugu 2026 naalernerani aatsaat ammartussaavoq. Taamaammat Nuummiit avannarpasinnerusumukartunut angalanerup sivisunerulernissaa naatsorsuutigineqalerpoq. Så skal man så flyve med et SAS 8 indenrigsfly videre til Ilulissat. SAS 8-mut ilaalluni Nuummut Ilulissiartoqartassaaq. Tamannalu akunerup affaanik tamatumaluunniit missaanik angalaneq sivisunerulissaaq. Ilaasulli sinerissamut apuunnissaannut timmisartut naammakkumaartut Air Greenlandip pisortaanerata neriorsuutigaa. Takornarialli Ilulissiarusuttut avannarpasinnerusumukarusuttulluunniit aamma ikilisinnaapput. Vi ved jo bare, at Toqqaannartumik timmisartuussinissat periarfissaagaangat amerlanerit angalarusunnerusartut nalunngilarput. Taamaammat Ilulissanukarusuttut amerlassusaat sunnerneqarnerussagunarsivoq. Ilulissani mittarfissuassap ammarnissaata kinguarnera Air Greenlandip aqutsisuisa tupaallaatiginngilaat. Tamannali timmisartorsuup Kangerlussuarmukartittarallaannarnissaanik timmisartuutileqatigiiffimmut isumaliuuteqalersitsinngilaq. Nunatsinnummi angalasut amerlanersaat Nuummukartarput. Naak Ilulissani mittarfissuassaq ukiumik ataatsimik kinguaraluartoq Nuummi mittarfissuassamik atoqqaartitsinissaq allannguuteqanngilaq. Jamen, har du egentlig bare en vakuum, og så sætter du den på kufferten, og så flytter du kufferten, ligesom det passer dig der. Mittarfissuup atulernissaanut pilersaarutit malinneqartut mittarfeqarfinnik ingerlatseqatigiiffiup Greenland Airportip pisortaa Jens Erik Lauritsen neriorsuivoq. Nuummi mittarfissuassaq nutaaq tamakkiisumik novembarip 28-ianni atulerpat Kangerlussuarmut timmisartuussinerit qanoq ikkumaarneri timmisartuutileqatigiiffiit namminneq aalajangigassarigaat Greenland Airportip pisortaa nassuiaavoq. Det er jo luftfartsselskaberne, altså. Qanoq akulikitsigisumik Kangerlussuarmut timmisartuussisoqassanersoq timmisartuutileqatigiiffiit pingaartut Air Greenlandip aalajangigassaraa. Qaqortumi mittarfittaassap illutassai 2025-mi juulleriartornerani mittarfittaassarlu 2025-mi ukiaanerani piareernissaa pilersaarutaasoq Greenland Airportsip pisortaa Jens Erik Lauritsen aamma oqarpoq. Mexico nunarsuatsinni nunat Spaniamiusut oqaaseqarfiusut annersaat oqaluttuarisaanermi arnamik aatsaavissuaq præsidentitaartussanngorunavippoq. Del pueblo, por el pueblo y para el pueblo. Claudia Sheinbaum partiilu tunuliaqutigisaa Morena amerlanerussuteqangaatsiarluni ajugaassasoq taasinernik naatsorsuigallarnerit takutippaat. Nutaarsiassaqartitsivik AP taama allaaserisaqarpoq. ¡Viva México! Mexicoli arnamik præsidenteqalernissaa qinersinissaq sioqqutingaatsiarluguli ilimagineqalereerpoq. Claudia Sheinbaum qinersisartunik isumasiuinermi taasinerit affai sinnerlugit taaguunneqartussatut inissisimajuarsimavoq. Sheinbaum maanna præsidentiusup Andrés Manuel López Obradorip aamma ilaasortaaffigisaani partii Morenameersuuvoq. Sheinbaum Mexicomi præsidentitut oktobarip aallaqqaataani ivertinneqassasoq ilimagineqarpoq. Svenskit nipilersoqatigiit nunani tamalaani nuannarineqarlutillu tusaamasaasut ABBA Svenskit kunngikkormiuinit saqqarmiumik Kungliga Vasa Ordenimik nersornaaserneqariartorlutik kunngip illussaarsuanut tallimanngormat iseriartorput. Benny Andersson, Agnetha Falkskov, Anni-Frid Lyngstad aamma Björn Ulvaeus nunani tamalaani Sverigemilu nipilersornikkut pitsassuarmik suliaqarnikuunertik pillugu nersorneqarput. Svenskit imaannaanngitsumik angusaqarsimasunut nersorinninniarluni kunngikkormiut ridderitut saqqarmiuanik aatsaavissuaq ukiut 50-it ingerlaneranni tunniussisoqarpoq. Sverigemi piumasut piukkussaminnik innersuussisinnaapput. Nersornaasiisoqarnissaanullu ataatsimiititaliap piukkunneqartut naliliiffigaat svenskillu naalakkersuisuinut innersuussillutik. Naalakkersuisullu tapersiimmata kunngip Carl Gustafip saqqarmiumik agguassinissaq pisortatigoortumik aalajangiiffigalugu akuersissutigaa. Kunngikkormiut paasissutissiissutigigaat Billedbladet nittartakkaminni allappoq. Taamaalilluta nutaarsiassiinerput naanialissavarput. Silassaq tassuugu Betty Sioqqamit saqqummiunneqassaaq. Uagut aqagu taamaalerpat aallakaatitseqqissaagut, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.